Tom·aniko dilgipa an·chingni ripengko ba an·chingni jongko, adako dingtangmancha miteana gita namnika. Gnigipao, ia skanggipa an·chingni interdenomination program-ko ong·atna pilak chanchirimanio bakko ra·gipa aroba ia cholko angna Isolni aroba angni ia biapko angna on·anigiminba anga dingtangmancha uamangko mitelna sika. Aroba an·chingni Pa Isolko anga dingtangmancha mitela. Maina ia biapo ong·na gita ua angna nambegipa cholko on·aha. Ia somoio an·ching, an·chingni nisenggipa ba an·chingni ka·dongsoenggipa, nama kattako on·na sienggipa an·chingni ripeng ba an·chingni dilgipa ua an·chingona sokbaaha, unigimin uko anga da·o uamang baksa re·bagipa sakantiko sulsul anga aganatgen, anga mol·molna gita namnika, uamang bimingtangko knaon chakate jeoba dongbo, chakate mesokatpachina, anga mol·molpaenga. Skanggipa an·chingni ia salna donsoenggipa Speaker Shri Ripseng K Marak, uan Resu Belpara, Chombadan Mongmasiram Baptist Church-ni ong·a. Ua da angni jakrachipak donga. Ian da·alni gisepo an·chingna nama kattako agangen. Uan uni ministry-ara Break Every Chain. Uni ministry-ko bia dakenga. Ua Garo Hills ki·tik bri ba Assam-o ningking Isolni nama kattarangko aganprakenga. Uni indakgipa ministry-ko ka·anio Isol dongchongmotenga aro mikkangchiba dongangchina. Hai uko an·ching rimchaksona, pilakan jakpadokna hai. Rimchaksoa nang·ko nang·ni chakchikgija ia biapo ong·na chingna on·kanganigimin. Gnigipao Agosto Momin, banoba dongode? Chadengatpabo? Acha, okay. Chisa. Nikatengama gimikan? Banoba dong? Agosto, okay. Bin baksa re·bapagipa. Gittamgipao Sing. On·tisa disturb ka·atrake. An·chingni jekon da·sio aganatgenchim, an·chingni Asia Group, bisong da·o sokbaaha. Anga bisongko mesokatna gita namnikenga. Unigimin Isaiah Marak, ian music producer ong·a. Iachi donga, mesokatpaode namgen, jak songatpaode. Iachi donga. Aro Datar G Momin, ian vocalist. Datar Changte M Marak, violin. Nikatengamochi. Aro Firoz Marak, keyboardist. Aro An·ching Isolni kanchina re·bana. Oigdel chanani kanchina re·baate. Chana pulna kina. Nang·ko rasong ku·na, nang·ko de·mitelna Jisu. Nang dongpaniona re·baa. Angna ma·kamchi ong·ja. Re·bae namon chu·bama. Re·a rongtala ua mes bi·sana, so·otgimin mes bi·sana. Re·a rongtala ua mes bi·sana, so·otgimin mes bi·sana. Re·a rasong ua mes bi·sana, so·otgimin mes bi·sana. Re·a rasong ua mes bi·sana, so·otgimin mes bi·sana. Nang·dongpaniona re·baa. Amna mikkangchi ong·ja. Nang· ka·sajaka Jisa. Ang re·bae namon chu·bama. Isolna game jakpana dongatna. Hai, an·chingpilakan Isolna jakdele ro·ongna mo, Isolko olakkina uko mitelna, Singhasono Asonggipa. Hai, pilakan mo. Singhasono asonggipa, ka·sao dingtanggijagipa, angko jokatgipani mitelanirang uni. Salgirang, salgirang nang·kon olakkia, a·sak nang·nan chu·bama, re·ganan krabatsranggipa, Gitel nang· krabebea. Agatana singhasono, singhasono asonggipa, ka·sao dingtanggijagipa, angko jokatgipani mitelanirang uni. Salgirang, salgirang nang·kon ola Isolko olakkina. An·ching sronggipa ka·tongrangchi Isolko olakkina. An·ching ra·rikani gri Isolna ring·na. Isolni dong Ia mitelanirangko chinga nang·ni mikkangona ra·baa. Gita nang·ni skani gita ia biap ong·e sakantiko dilangkuchina. Nang·ko mitela, nang·ko mitela Gitel Isol Jehova. Nang·ko chuata Gitel Isol Jehova. Nang· Abraham, Jakob, Isakni Isol ong·a. Nang· isolrangni Isol ong·a. Nang· gitelrangni Gitel ong·a. Ia biapo dongpaina sakanti baksa bokchina. Anga an·tangko ia biapko pilakko Gitel Jisu, ia olakkianiko nang·ni mikkangona nang·ni ganchion ra·ange, rongtalgipa jakon, rongtalgipa Isolni bimungo, Gitel Jisuni bimungo ia pilak olakkianirangko nang·na on·e mitele bi·a agana. Amen. Game agana, amen. Asongna.